Si ki tamos gravar pá, si ki tamos gravar, veja uma coisa meu, si ki tamos gravar, veja o estúdio moleque, veja o estúdio, si ki tamos gravar. Salve família! Clesmaro Punga MC, pica dos pica! Antes di nu começa vídeo, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir retenção na YouTube. Família, bo ki tem criança, bo ki tem bichinho na casa, ki ta bai jardim manhã cedo, é só bo passa na Segunda Kids, na Leonel Domingues, na Enxada Grande traz família. Tanbê es ta faze intrega na bu kaza. Sima bu sabe, tudu super tudu sugunda-fera ten Segunda Kids li na Leonel y Domingas Família. Ka bu perde família. Iogurti baratu, bolaxa, sumus, tudu na bon presu y nu ta konta ku bo. É so bu pasa na Leonel y Domingas tudu dia ô tudu sabru ô tudu sugunda-fera ô tudu ora. Senpri ten novidadi pa bo. Bo dja kre ikonomiza? Pasa na Leonel Domingas bu dinheru ta rende más. N ta poi kel fotu di promoson bu ta odja kuze ki ten manhan sigunda-fera. Família, nu sta ben fala sobri múzika di Djodje. Novu múzika di Djodje. Novu múzika di Djodje. Djodje nton ma risponde Suraya Ramos. Djodje, bo bu ta risponde a Suraya Ramos enkuantu kuza sta kenti kenti, bu sa ntende? Abo gosi li ki kuza yama fria, sena yama pasa, BKBM sa ta rabentaba, abo bu ta binha na kel tempu ki BKBM sa ta rabentaba, bu sa ntende? Na nha umildi opinion. Música di Djodje sta top tin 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 sta top sta bon música e ku bon clipe e bu ta odja claro ma resposta pamodi é un pegada tambe ki ben na kel mesmo cena ki sora rap pessoas ta cai ta começa na começo ta pega ta bate pessoa e mesmo cena é tipo mesmo cenário ki fazedu dentro di estúdio bu ta odja ma é un bagulho un bagulho ben pensado tambe. Pa resposta sobre Abraão, na nha umildi opinion, na nha umildi enterder di bagulhu, bu sa intende? I ami ta kria, i N ta, na nha opinion, N ta pensa ma Djodje pode lansa kel múzika Resposta sobre Abraão, nonde ki bagulhu sa ta ferbeba, kantu ki bagulhu sa ta ferbeba, múzika pode pegaba más inda, bu sa intende? Sima bu sa ta odja, múzika ka mutu pega txeu, múzika inda ten poku vizualizason i. Pa estrutura ki kel clip li ten uza dja clip top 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 Djodje ku DJ Barata rapaz massa na beat mesmo e na nha opinion nta nta preferia pa rapaz fazia sena pa akontiseba na kel momento ki Soraya Ramos sa ta pipokaba bu sa intende na kel momento ki Soraya sa ta pipokaba musika la ta tinha un reperkuson ton grandi un sena ton grandi e ki musika ta viraba un hit bu sa intende. E nada kontra Djodje, nada kontra Soraya Ramos, bu intende, dos artista grandi a nivel di Kabu Verdi, a nivel di Palop, un artista ki dos artista ki ten stadu ta leba nomi i kultura di Kabu Verdi la fora. P'isé kes artista la ta toka pa tudu ladu, Purtugal ta toka pa tudu ladu, Guiné, pa tudu ladu di Angola, pa tudu ladu di undi ses purtuges ta faladu, bu ntende? Es ta konsigi atinji ti diáspora, tudu parti, alén di kabuverdianu es ten kanta, es ta kanta ku ses múzika, un artista ki sensadu nha sanson mésmu ser, Soledad Ramos sebe un artista polémika tanbe, kada dia ki pasa e ta dexa-m polémiku, e na posta fotu, na posta kel-li, na posta kel-la, Djodje tanbe ku se swag, ku se stilu di kanta, ku se manera di enkanta pesoas y. N ta atxa ma ten tudu a ver kel resposta ki Djodje kanta pa Soraya Ramos. Nton, é un bagulhu mutu loku. Da sigundu so. Esse boca sta faraboliso né. Voltei, estamos aqui. Nton, kel múzika nton di Djodje txoma Para de Mentir. Nton Suraya Djodje sa ta fla Suraya Rama pa para di minti ma el ki sa ta kel kel la ma kel kel otu sa ntende e un kuza ki sa ti ke fla ma Suraya Rama sa ta minti bu sa ntende pa para di minti bu sa ntende nton ma el ki sa ta insisti ma el ki sa ta fazi keli ma el ki sa ta fazi kel otu bu sa ntende aves nu ka sabi kel otu ladu da stória bu sa ntende kuzê ki pasa bu sa ntende kuzê ki kontisi ki kaba pa txiga na kel bagulhu la ki be kaba ben ben. Resposta di Djodje di BKBM signifika txoma para di minti, para di minti. Mi N ka sa ntende kuse ki dja Djodje kre fla. El kre fla ma Soraya Ramos sa ta konta mintira o ke? Ma Soraya Ramos sa kel-li, sa ta kel-la. Djodje, Djodje na nha humildi opinion, Djodje kre ba suga un poku di hype. Sei, un poku di hype, ken ki sabi hype ten ki sabi hype kuzê, bagulho fe, bagulho é loku. Nton hype nton nha sua un bokadinhu di kel fama di kel momentu ki Soraya Ramos tinha sentidu di glória li, momentu ki Soraya Ramos ta faze múzika y Djodje ku Barata kaba di lansa kel son Para di Minti, mi ta kriditaba múzika li sta top. I monti pesoas sa ta obi múzika kumesa vira hit mesmu sériu. I, bu ntende? Resposta BKBM devia ser más brutu, má más brutu, má brutu mesmu, pa txoma más atenson di people, bu ntende? Mi ka sabe kuzê ki rapa fadja la na kel son la, má son la devia tinha un pimentinha asi pa pode pegaba más asi, pa tinha más lenha un bokadinhu na fogera, bu ntende? Pa fai más fumasa, bu ntende? Múzika la ka sa fumasa, má múzika sta top, sa ser bon aseita. É ka sa ser sima BKBM, bo BKBM pega rapaz tudu di surpresa, bu ntende? Bo mano nu ka bali nada, bu ntende? Djogi ten ki ta binha ku nu bali sim, bo nu bali sim, bo nu bali sim Tudu amor ki nu da-s, tudu amor ki nu dexa-s, tudu kurason ki es parti-nu, tudu kurason ki omi dja parti mudjer Djogi fla para di mintira, nton para di mintira é un múzika, un senáriu ki es kria undi ki minina ta liga Djogi, bu ntende? Cenas ki dja pasa, ki dja rola, nton tipo sa ta ben, sa ta fala ku brother tal, tenta rekonsilia di tudu manera, tenta aprosima di tudu manera, nton brother sempri sa ta dal kasa kureiu, sempri ta dal kaxa kureiu, é kela ki ta kontisi na kel musika la, nton e ka ta tende ta fla nton pa mi nha para di mintil, pa mi nha para di minti, bu ntende, ma mi nha ka sa ta konta storia dretu, ma bagulho era otu, sera ki bagulho Soraya Ramos era otu? Família ta fika pa prósimu sena pamodi. Fudidu pa. Pa e kaba bem resposta di djobe pa Soraya Ramos. Sei ki nu ta atxa resposta. Mi ta atxa ma resposta devia ser altura, bu ntende? Altura ki djobe ten ki trazeba altura, altura di musika di Soraya Ramos. Bu ntende? Musika sta top ma ka foi altura di pa KPBM. Nton ka ta mutu konsidera ma e manda, ma e manda, ma e manda, ma e manda kel indiretona, ma e manda un indiretinha asi di levi ma. Dja, si benha di pezu BKBM ku reperkuson ku un kuza más apimentadu, dja é otu bagulhu, bu sta ntende? Dja é otu bagulhu, séna ta fika más sériu. Nton, séna ka sta mutu sériu, bu sta ntende? Si fika más sériu un bokadu dja, un gaju ta fika más kontenti, más ativadu pa fai filmi. Nton, kel nhos manda pa un MC ti prósimu vídiu, ok? N ta spera ma nhos ta kurti. Família, bo ki ten un kamera, bo ki ten un kamera ke da-m fala pa no troka un ideia li, pô, N ten un HT mini, ken ki konxe HT mini, bu sabe kual é, bu sta ntende? Ken ki kre patrosina-nu tanbe un kamera, ken ki djuda-nu ten un kamera, pô, N ten un kamera li tanbe ka sta ta da pa un prujétu ki mi N tene. Nton, família, bo ki ten kamera, kre pa nu faze un parseria ô kre kunpra kamera, é sô da-m fala, nu ta fitxa, ok? É nos. Ken ki kre patrosina-nu, kre troka algun séna, Ki pa nu divulga algun bagulhu di sel é so fitxa kontaktu ku nos nu ta divulga pizadu ok bless é nos thank you.